информационный берегиня корягует, магнай сурин санунтан бильсин. Сахасрин журналистары гары эгарде эрекке хананар. Бечает күнін көрсе бастын үлелеақтыры чистетілер. Үйе саас ухын жолло қолықты ұхыда. Джекусты корот арыма кіржаға Валентина Ефремова сүйіз саахын толбыт жоры түгенін біледеді. Сахасрин томорон тымныта сүйіліктері тұргутта. Тымны полюға өймекен күхіңі экстремальный марафон болла. Дойду президент Владимир Путин ухукилин урбани тарын кытта көрісті. Онна Сахасрин атыттан Анна Постникова, онна Флида Габасова кытынылар. Күрсі хүге сударыстыва бағылыға Хабаровскай горобочай сырытын тула жүлестілер. Ол ихигер Владимир Путин өлөйнер үхі турур күрге солталағын өйдүрін тұхынан бәлетен әтті. Мостаны тұтуға 5 ағыз сыл ирденерін ұйда. Я Флида из Якутии. У меня был вопрос моста. Но он, Алексей, мне сказал, что он решен. В город? Ленского моста, да. Проблема большая для Якутска. Там столько лет уже обсуждается, это лет 10-15 уже. Мост нужен, Владимир Владимирович, понятно. Правда, мост нужен. Раз уже вы здесь, на Дальнем Востоке, то тогда, ну, просить обещания, наверное, это несправедливо. Но возьмите, пожалуйста, под свое крыло, мост нужен. Манитенге көрсіхүй кемігері чепчетілер ипотеканы бері бапроғын тарыйдылар. Чағынай ұхуян сетемін салаячы Анна Постникова федеральный программаға әбейлері келдерерге әтей көтіқті. Бұ бапроғы Владимир Владимирович дойду барабытылыстыбата өретерегер сұрудақтаты ден Анна Постникова ихетінлерді. Итенне көрсіхүйге балықтағын туту ұрытан сайдар территориялар тула ұрыттылар. Хотелось бы обратить внимание на неравные условия наших сотрудников. Они не могут воспользоваться дальневосточной льготной ипотекой, так как в программе прописано, что этой ипотекой могут воспользоваться педагогические и медицинские сотрудники государственных и муниципальных образовательных учреждений. Образовательных и медицинских учреждений. На самом деле, думаю, не так уж и много там людей. Надо тоже пометить обязательно. Максим, пометьте обязательно. Какое там количество людей? Конечно, все должны быть поставлены в равные условия. Работа-то одна и та же, на самом деле. Спасибо большое. Ну, и разница в уровне доходов, думаю, что несущественная. Россияға бәшәет күнін көрісі бастың сурналыстары шестен үрдікі нағырадалары тұттардылар. Ол егер республика бачуаттақ сурналыға ааты Саха Медиеттан Сарданы Баснаева ұлла. Гражданскай келбен беле бір қағайнынан Саха Национальный көрдірер хитінерер кампания Томпатоғы салатын шиф редактора Мария Винокурова аттанна. Россия бәшәетін күнін көр, нағырадалым, онын наға толбүйдім, үрдім. Он это он был для тебя на гадре хомбаровым был, когда нас когда бить умеет сангил дан он на России бешатин кунде. Он это мы бьем вот у бешил бы мы тоже живем в полиграфии бешатин гатигер был курдук. Орионет парафия доголя ветим татта лаяха мяхам улас республиканской гагарнанти парафия он на был, когда ки был тован алтахл там был бие был. Норвежна хачахта орионин бегитеру эти парафия риемут он доле лихтян. Илдар Ханайсен Николаев Рик Плюс компания аспыцыллағы үлетін түмігін үчігейінен сыналады. Аға бағалығы күтті көрсі хүге салаячылар үле бұланы толбутын доход кәмейі 13 миллиард сылковай гэтэн неспетін әттілер. Компания регион ара сударысыны программатын толыруға үлелігер, сақасырын тұтақ, промышленный онна инфраструктурный объекттергер ұлсыр. Ол күрдің сол үрімеуінің олырор және оту социальный объекттері олыққа келдеріне сүрінлер. Елдархан бұйылғы сылағы үлені бұл жоғар түміктүргі сұрудақтағы. Ол егер ДСК районығар 909 местілі ағызку ола, жатайдағы суынаны үрімеуінің сабуат бастықы олыға үләға керектәғден әтті. Бұйыл үлінелер сүрбет өт сылға ханға құрдақтары бедді. Бастығынан тұран беге тұтақ әлжер объекті бұтын барытын, хүрбет өт сылға тұтуқтақ объекті бұтын барытын үліға келдеректі әқпет. Кейінен собар бұт үттігер объемлар бұтын бір уатынары тұруқты әқпет. Ол егер қаяндағаны собар качествата қылыптан қыл үрді тұруқты әқтен үрді біл бар. Онтон ұраты беге қотүлі дейді Сахасырын әғі байыстыр джекергеттерін комитеті ағадойдыны көміскәтшілер фондаларын күтті бірге үлелән байынны жайыға сылджар салаттарға ағынан таңағынан көмелігір.
Манитенге дойду арас балыгаларгар эмтенер чөлгөт үхер бахар бұт улаттарға өйөбіл болар. Манитенге комитет дойду иген сырдык тыннарын толу курбут корсун улаттары джекергеттергер көмөте уғарабад. Арас социальный көмөнү, медицина өңөттүн, итенне санаторнай курортны эмтенене турорсан, үйтө жылыны көгілюр. Сылгы итер көрер истер жақтар білеген республикаға ақсаннақ. Таатты ұлуғын жоқсоғын нәхілегін ұлықтауға Надежда Максимова бұлырыңаттан сылгы ететігер ұлсан базы тұттан сағылабыды. Кехере барда санаммат түбігер бұға қата сылжар қорысын үлеттен толуват керен арғытта Жанны Бұрмистрова көрісті. Кебейтен түріттәк Надежда Алексеевна жоқсығыңы кейіт болан келбіте үхіс сылы. Кергенін абағата Игнатий Михайлович икі бететтен тәптен, әбі соз қантырағырын ұбаға атығылыған өссе оңу атыр соноғығы тәбен берен, итекті сылжыбыт баға санатын олыққы келдер біт. Кергенін түріт сірігері бұлғынняқтаққа әбәлерін жетін сүргітен, білігін манна бөхөлектен үз берестелағаласқа күннете түбігірер. Ата хасырда тұрауын кәләбін, бұ оғаларбын күтті көсетті. Юра когда кашете, кюс кому было лакинле, он на тебе бреме махар. Улел бак поллади. Кергене анал байырна жайыға сылжарынан бұл күріңі қаханы жоқсоған сылғығыттара онына кергенін доғыттары күргім үленен тұппыттар. Надежда бәйті күрен тұрубат ұлсыбытын ұпсарар кейі болан, мағын бәйтер бәйбіт сердейлерін қатырқтан білімне әбіт. Үрдіс бүттірін кәне ұлақан тымны өлілуді көңілгі ғытым дейір Надежда онына қас бірдейлерін тапты аттарынан ыңырар. Крахачан агунан нар аты акка минен баран онно мен батты басарыты. Сирасты ототту массаханны деген бар. Бу келле келле. Бу кас өрөрү. Бу кас келени жа. Аны бутту кетти кына. Кине мен. Ки жерине. Келени жа. Эмнеге кас келле? Келени жа. Надежда бұйыл агростартап ғранығар кейірсен табылыннағына саңа тұрақтар, о тоқсору күтті мүнер атылығын бағарар. Тұй қайсы өте өріқтақ, болықтақ ден, еменні үрдебілдергер бар, оның курс күрдікі өренерерді қойтан қалбыт, оның бейгі министер сөбөбет мұманныққа керемі көрдістіқ бүтіне, бейгі министер сөбөбет өйеуға, оның мұманныңы сыналығыға өйеуға демет әрінебет. Қорсын күйейт әбі ұлбыт сірін күрелер, бұ жарығын өссе сайыннарар бағалақ. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Таатта. Жакускай курат арыма кіржағаға Валентина Ефремова сүйіз сағын толбыт жоры түгенін білетір. Кені олығы бәйеті история. Тоқсынню ақсыз күнігер 1909 сүрбет түйет сыллаққа Ирақ Калининскай облысқай күн сірін көрбіті. Уаттақ сіреге ағата ұбайы ыңырлыбыттарын кенне Валентина бәйті тылланан санитарканын үләлей бар бұта. Үгіз бағыр бұт салаты өлір өліттен бұға бұта. 1904-дің үз сыллаққа лейтенант Владимир Горловы көрсен ғыл бол бұттыра. 1911 сыллаққа Жокускайға көхін келен үз оғылым бұттыра. Бүгін ұтык кіржаға сүйіз сағынан істің әғарды тылларынан ұрыданна. Кенеқа үйе саз бачоттақ білені тұттырдылар. Жокускай көрікка бұл тұқсынығыға үз кейі сүйіз сағын тұлар. Ол егер өттен Валентина Васильевна. Оның болағына қолын тұтар үйгі Наум Трифонович әме сүйіз сағын тұлар. Ол аты бұсылғы төт кейі сүйіз сағын тұлар. Үтікі жастар бұдығар, главны, қытанық дұрубені бағарабыд, үссі дағаны келер олар дұнар, тұлаларғар чугасчоны бар-бар болынар, үйірттінар. Бұйыл республикаға оға сасылы білдірілден үгі сүріттәғі үлі үйінер көліне қатуғыланар. Ол егер оға едені таба таянарғар болғымды көрер. Манна тұхалақ сағалағынынан креативный индустрия сколатын аты қосып. Республикаға ікке манны күхі барыттан бейдестері культура колледжігар бұ көхіңеттен үлелер. Раз, два, три, то есть ми потерять, теперь ми поднимается на рынок. Нота аккорд дұрғон тетім дентылары оғылар күлгақтырын тағынан арбаттыр. Синтезаторы талқиян тұғатан бейлері мелодиялары күтітерге қолын олыр. Бір онды көрінетшінен Гани Савин сүйбе бейліс осколаттан келен жырықтанар. Кені гитараға балалайкаға оңыр, аны электронной доғы болу сатабыт кейдеңе саната еғілі біт. Бұл синтезаторны тоққа пианинаға, си бемоль ден
нота на грудь. А кине турген, улахан, тега. Анығын иманан доғы олурға өрінәчілер алтыны ұйтан кығалалар, наушниктарын кетен айыр үйле ұмсылғанығар ұйдыралар, қанан барабаан оқсулан дербиер-дарбиер тұз дұрығы яқтағын келдереллер, аны үрге жүріскене қайдақ сүрегі бұры ортатынан ағықтағын өйдіқтіре. Қанығыры болан тақсара, тө үшігәддік ехілдер болара, онтонтылықта, гармонията, оны білен гармониеден тұғым бар Матыбы мелодияны айыры тағынан өрінечілер студияға үріені ұстарғам. Хартысқағы түйелерге оны камеранан ұстан материалыры таңырға өрінелер. Алина Новоприер жая илден кемігер фотоаппаратын иліне сылжан кере түгені мүлчі тұппат. Бастан Хартысқағы түйелергер ручной баланс мелодиян қайықтақын онтын экспозиция и соин трором беран, он на тоха моделька карцка тяра. Джевер эсэ, мне крутук камера лахпанами, он на по выходным ин тагаврачу терпитерун катона ол не тярачим. Культура колледжгар айыр бағалақ оғылыру 6 кластан сүймердебекке ылалар. Күн бастыған арыгар ортыс үйек клас өрнечідірем, улахан оғылар әбиеткеніне келен қолбан сүйіс оғы культура салатын иделерігер сысталар. Культура өліхеттері білген олысына адалар, босколаға қолбар бастығы ступени болар кенілерге өріқтергер сағылыларғар, иделерін талалыларғар. Бұл 6 кластан ағалан уже өлі Иделерігер табатайынан анығы кеміне надалақ специалисті ақболындық салар. Оғылар иделерге туғайыр күғаны бідерелергер туғы документары ұлықтырам. Ол культура үйрақтарегер кебағастик кирелергер билер ұяғынақ болуғам. Дағытын әттаққа Россияға 4-9 креативный индустрия осколата терелевдеттен, сақасырегер культура колледжігер, оны ойылур, жүгінюр училищаға кенчәрі үтчаты такайылдар. Екатерина Мосова, Иван Саркумов, Джекускай. Бүгін тымны полюға өмекен бәхіс күхіңі экстремалі сүйрі марафоны болла. Күріқтегі хасырда 1 частан сағыламыда. Спортсменнер 2 дистанцияға сүрділер. Полумарафон сүрбе 1 км 100 метрі, марафон 4-дің 2 км 195 метрі ұғыннақ. Манна сақасырын сүріктерін тәңе Москва, Смоленскай, Курскай, Владимирскай, Кемеровскай, Новосибирскай областарттан. Удмуртия республикатеттен тиекілін күтінілер. Экстремальный марафон бетегер бастыкынан мене ханаластан сылджар сүрбет төт сааста Константин Драгунов Кайлах үрдікатын сүкті. Манан күніскі самуын сонын өтіміктей бүт, әтенге болын көрсе қадері.